Assalamu alaikum. Soninkara kafo o ra xa kuɲi, o na ti xaranŋa ndeysaan, soninko soninkan xammu kano. Barkalla ballanda, Aysa xa soninkaxu da, dumaxa yanqe a do dorontaxun po gebe. Sellingamma a wosu nanti yanqotu duna moxoncu sefe. Xa sellingamma ti katti bice sefen joppana i ni kampo ku katta tariɲeri. A ti mina fo ko ma foni ko ma fona dugutiya. Wor barkan coxunda la bannanda. Hare me ngana giri xenxo nga, an na kimba kan payi, an na sayilin payi, an na bamboxun payi, an na kinxennan payi. An na illa ɲimme ŋutu kammu kero ɲiyen naxa yellangere tontewru ga sikki ayi. A bara mamugu keme ke siyen noxo nanti Alla bal nanti xalinde ma kammu kere parande. Kon ke Alla rahmani nga. Hare me ɲagana xubuntaga bilike gana bola nati xalinde mare parande. Wala la bannantiga. An gana Soninkara kofo mugu. Ɲaxamallin kofo ɲani, duwarin kofo ɲani, berken kofo ɲani, wulilingintan kofo ɲani, siroɲinden kofo ɲani. Ɲaxamalli kubeni gor koy horonga nanti, hare me suga duna an pabanciyaro ɲambakanga. Nanti sonnomu ku tintoye, ɲamposu fotu ku tintoye. Na ɲille président duware men no président berkinte mbagandini, na ɲa yinkollanga, kengeni Jojo Fenda Tanguja. A yinkollanŋey, a sondomenŋey, o na ti Tanguja Dikko. Mo sigo mama xan koto gebe mugu ndunge tey. Xa sigo a tunkan ɲigo xo mamugu. Garankenti gari no hasida xo ɲani. O na ti xaranŋa, a xana ɲani sere malamini jimmera, a yandi nuxurun xullaxu kita, a ro haqilanna, nanti Jojo Fenda Tanguja, ji sugay, a ri wuri killiyani, kanjampuri sugay, kenni wutu moxoani. I geri fitina kebe mugu Yelimani serkili, reseni kuro menaxa, i mulina fonne beta farin xisani. O na ti xaranŋa, Yelimani serkili, a bara mamugu nanti dorombane kenni ko cewtu. A bara mamugu nanti dorombane kenni hare men pete ŋanxi. A bara mamugu nanti dorombane kenni lukuma wutu. Jojo Fenda Tanguja a ri kurenti xanan ceberi. O na ti xaranŋa, Yelimani serkili, reseni kuro menaxanga. Geden coxo batu bane a jillantimini na kota. Gede soxana ngana geden coxo a soxo batu bane a jillantimini na kota. A bara jike gana tenku an na kata jisiru kitanna mini. Ha geden coxo batu bane an gana tanga jimminni an na ro xurte minniya. Jojo Fenda Tanguja a ri kurenti xanan ceberi. Mannen mugi, mannen kongi ku xa xo tammi noxo jigambure. Mannen mugi toro jigambure, mannen kongi raqqe jigambure. Jojo Fenda Tanguja a ri kurelli. Jigambe gan xa kuni salluma kendara kongi te xore, Yelimani serkili xa seberi. Xoron duru xoto xorna me place ntoxo medanga. Muɲana ɲankati na yeren xamuno. O na me dugo ndaga kenga kapenga i jidini. O gona tuna me yonto kende kapenga kende bonondina. Nagaranga naganini. A bara mamugu nagaranga nanti kenti teyini fo xoronde, i teyini. Xoron duru xoto. Ɲaxamalli li Jojo Fenda Tanguja a ri kurelli i ti Yelimani serkili xollenŋo gubini ay tolŋono. I tiro xolla tolŋon tolli. Kengeni xattin xollan xollo. I do kulli a xuranga xapalli. Xanan ceberi. Jojo Fenda Tanguja a kure, a gesere, a jare, a sakke, a mabe, a xusantege, a garanke. O na ti sere malamil jimmera, bismillah betanga. Salamu alaikum wa rahmatullah. Garanke kebe ga sefeni a toxo ɲene garanke sake, a baka xaranga gidunde be. Bismillah. Ɲaxamalanin kafo, o fayi ke, o na fonne xirfa daxa da farin tigande beri sumbu solano ɲana xay. Hinnano ɲana xay. Alhamdulillahi, xare memugu. Nanti duna ga sirono moxo be xattana kenya. O su, o na Allah ɲagana kenya. Allah ga no, Allah ga do kafu duna, no kafu aljanne. Kenyani xanan terinke. Kenyani wallahi nana maxu jamaatul muslimina wal muslimat. A muslimu yugu jama. Hado muslimu yaxaru jama, arjakumullahu, arjakumullahu. E kamane kala muntenga nin laxasu baraji xeeri bimadi wuli asemiyu. Ti Hasimi gan kelle men tigande. Hasimi gan ke su tene fe wule mata sugunda le men ɲani Muhammadu Seydina Malamin yani. Kenyani yawma Badri Muhammadu. Yawma Khaybara Muhammadu. Yawma Fatihu Makkata Muhammadu. Zayibulu Biraku Muhammadu sel Badira, sel Badira. Xana Badri gan kontirini Hadi bun Abdullahi do sahibi nga jammo ko ngina kuna kadanga. Badri sugura ga jangin kota. Aminata ba jubani do sahibi ni ngi xube fi dammi khaylihum. Kafir nin poron no nga ken kota ta mata ba jali malangere mi nga kala ni misana gani mala har buru ko ngana gani. Kenyani bunu mai wa kamanga jabi. Wala ma bire be men astafahu rabbuhu. Malamina kamangari malamina sugandi min ibadi. Gelli komonu me naxane ŋa wati haro. Alla di fari denne ŋa da sonondi fi jati. Hada jadi ke yimme yimme ya sonondi mene wa itiqadi ya da tafundi fini. Wa jaradahu, Alla fari denne mbusundi seifa. Kafanga malekiyen kafanga li fatihi biladi. Ma fatihi biladi ke fini kafi ninde bunga sanne nanga toza nyamu gani ɲiɲe ɲaxen kama. Wa nuru biladi, Alla fari sennen teriye noron burukandi julmul lisirake, filli kappe bitambinin. Wallaylu, wallaylu, filli kappe wuronga yuwa jemu, i wogo sono bi subi. Subi ibn Abdullahi noron kure ɲa de. Bire ke be da min tama jibani sallallahu alaihi wasallam. Farin ke teri makai nadili munadiya. Gangunda na ɲanga ngundi li tambiya wundunde danga ala ridayati durratil yatimatil faradiyatu. Hali yatimen cugunde ndanga, maluli lemmen cugunde ndanga, alfaradiyatu bajogani. Fa qalatul malaikatu. Malaikani pini fina ɲage. Malaikani nga tini rabbana. Bire kebe du malaikani nga kamane kallangunde ke ɲaga. Ito wa ɲagana gellantun ka kundan kallan ka kunda annamine te bajju banin kin mona si faren xoronde nga haqqal qiyami sike cu xempay. Summa qalatil qamama. Sage tabullen xa ɲage tabullen ga ti rabbana. Iyayi ke tabulle kama. Himaranda nan ken tun kayayi. Bire ke beru. Hanna mine te bajju banin ciren ni ke tabulle ya maxa. Ida mine te bajju banin na daga ɲiɲen kin ba kando kin xenna. Ina sigi amine te bajju banin xoronden haqqal qiyami sikke susu xen pay. I ga ken noxo gundu ganko nga da kamane kallangunte ɲaga. Gundu ganko nga a tini rabbana ya yo ku gundu ganko kama wa ɲagana gellantun ka kundan kallan ka kunda wori jogonda nan nan ken tun kaya o maranda nan nan ken tun kaya. Anna mine te bajju banin ciron no ku gundu ganko wa maxa. O dana daga gello komponga. O na sigi ya fari sennen xoronden haqqal qiyami sikke susu xen pay. I ga ken noxo nga bane kampinton xa da kamane kallangunte ɲaga. Kampinto nga tini rabbana. Iyayo ku kampinto kama. Ho wara joxo nana nan ken tun kaya, o maranda nan nan ken tun kaya. Anna mine te bajju banin ciren no ku kampinto wa maxa. O dana daga ila sasina. Kaddo sonko nga wonal tejim. O na dole jimindi bi kifale ti Muhammadu, ti Muhammadu xoronden haqqal qiyami sike su xen pay. Siga ke noxo ŋu bane gangunda nan kusi gangundi ya ga tini wulidal mauludi. Sare yemme baga teri bi Makka. Makka i beledil harami. Debo ro man de gani Makka i sharaf Allah, sharaf Allah Makka wuri bainal biladi debun cu saka yani Makka. A xadi Beni Israila ɲaxanu ŋa i bogi ga funti fo mundi min jibali Makka da gelli Makka girin tattunga. Gangunda nan ga tini wulidal mauludi sare yimme faga teri. Tare ŋo ma dende ŋo lissa de yaw kombo nan ga sere be gana kere mine suguli wulin ta kumpo xori ŋanda. Beni Israila ɲaxaru yille ŋa kere di kineni xibari bima. Ti fo ŋa semi hunna i ga mugu fil makani gelli dingira ŋa albariyati donga. I susu fanke, yille ŋa kere susu fanke. Lil masi, terende na ŋa ilal Makkata. Kat Makka ya beledil harami de boru mante gani sarafa Allah, sarafa Allah Makka wurgi bainal biladi de buntu saka yani Makka. Gangunda nan xa gangundi, bire kebe ga na, bire kebe du, gangunda nan gangunda ga tini, ulungin taxuma, sere be ga na kele mine sugundi. Haya bire kebe du, suya mine te bajju bani sallallahu alaihi wasallam, Allah la kuy gore ɲa annabi da. Anati bire kebe du, alima da xari wori o fi manamiha. I xonxonga a ti di yigo yogo wori beni fi manami xew. I yigo ke di daga ila nahari. Kati wara laqe sadda bayada. Wara laqe ke xure ɲani gan xotonta minal labani. Gelli xa dinga wa ala. Ani galli ŋonta minal sirabati gelli mini foni ŋali asliyati yawi gan ko gani. A ga tini Halimata danga mini Halimata ga tini man anta kona ŋa sereke. A ga tini ana alhamdu. I ke alhamdu wani wallaji, an ga ɲi kunda, an ga ɲi tahmiduna Allah, an ga Allah tigana fi nuri. Norondu wo jilami ya do bitan binne ju kamane kallangun tenga do kote be sallallahu Halimate. Halimate ga na ro kube no ko nga na ta alhamdulillahi rabbil alamin tigen kamane kallangun teda. Halimata dunge kamana kallangunten kitunga. Kamana kallangunten gere kite be. Wurundi Halimata nan du ya gere xote be sellati Halimata, Halimata dunge kamana kallangunten kitu. Anna ti bire kebe du. Yu ke waga tini lakal hamdu. Tige ngandanga Halimata. Wara jagen bobore ngandanga Makka ilenki lenga kere Halimata. Ɲogo na yaxare be ga ɲi Halimata magaranta terendenda. Ada Makka famba su sugundana yaxare su diga me du fondare. Sugundana yaxare su gana kiɲa Abdul Muntalibi ko jengi na tirindi. Na tilemine were ba. Na tilemine were al yetime ɲa. Sugundana yaxarun kari fari ngal yetima kunda. Alla ti bire kebe du Halimata ga i de tirindi. A ti ke toxoni Halimata Sadiya. Wulunginte ɲani kamana kallangunte ɲande wulunginta xulloro muruda. Bire kebe du. Halimata ga ro kube noxonga Alamina ba jubani ngira Halimata wori bani fatabassama annabi fare muɲu muɲu. Halimata da annabi wutu a kinindi sayyidil wujudiya. A da kombote ke a kina Aminata ba jubani fare senendo kombote ke futu. A yille komono ge ɲillani katta Aminata ba jubani fare sene. A ya da komono gen to axi ɲadan sugunda xunga xa xuɲani. Ma sugunda xun kapalle ma xuɲani. Bire kebe du sugundana yaxarunga bugu billinti fali tire munga. Xarajatu Halimatu, Halimatu da min se baju bane lijon. Alla da ɲogon na yaxarenga la. Ada sako ello ɲogon na yaxarenga. Bire kebe du ada sembe lo ɲogon na yaxare. Ɲogon na yaxarenga terene. Ko da fan caju moxo ma da fan go pe moxo nga Halima sugundana yaxarunga ni Halimata dan. Ke ɲogon na yaxare Alla da sembe le. Kundu aba. Bire kebe do fitine kebe ga ɲa yelmane, o da an nan tuyite o yomulla xaga daga xaga telle, Alla ga nan no weyni nga daxa dan. Ya Rabbi, ya Rabbana, ke ɲa no gare ke wutu, o ya berna toxo tayi, sumpu solano ɲane xaya xante mulu sumpu ga bonno. O walla ɲa ga nan kama Alla ga na sumpu ke, Alla ga na talla njoki. Islami in su su no ke ɲa mulu ɲi ɲen kimba kando kin kenna. Jojo tan nguya, a ɲani ɲaxamal ni ncu xirisenga. Gerda bire kebe do Alla ga na ɲa xirise, xirise wulŋinte ɲananga. Anta mulla fofo nan bono, an fo mulla fofo nan siro. Walla ɲa ga nan kama Alla ga na kille ke, Alla ga na siro. Ti annabi ɲime ngoro manga do ɲaxamal ni ncu. Alla ga na wune kina xay. Ke ɲani bire kebe du. Halimata nan du ide kawa bi gabo gabo bange fi tariqi killendu. Faren ma dangi te ken ŋa ma di, "Salamu alayka ya Muhammadu. Salamu alayka ya Hadi ibn Abdullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan. Allahumma ya Rabbi salli ala imamina. Allahumma ya Rabbi salli ala karimina. Allahumma ya Rabbi aghfir dhunubina. Bijahi sayyidil awwalina wal akhirina."